ضلالة وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kom nou ti dir lafwa pase, sa hadis la li tre inportan pou size ki nou pou trete azordi. E Anas ibn Malik radiyallahu anhu, li finn dir ke Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir: لا يأتي زمان إلا والذي بعده شر منه. Pena okenn lepok ki pou vini, exsepte ki sa ki pe swiv li pli pir. Alor, sa ki nou finn viv, frer an Islam, dan nou lepok, e sa ki pe vini pou nou bann zanfan, nou bann tizanfan, li pli pir. Par rapor a tantasion, kantite kiksoz ki finn tant nou antan ki bann zenn dan nou lepok, bann zenn ki pe leve azordi, bann zenn de demin, zot tantasion pou plis. Bann kiksoz ki inn amenn doutans dan sertin bann zenn zot latet azordi. Konbien bann zenn finn gagn bann doutans, ena finn vinn Quraniyoun, ena pa kone ki zot finn vini, ena finn rant dan tou sort kalite group. Alor, bann doutans ki pou vini biento, pou sa zenerasion ki pe swiv la, li pou pli pir ankor. Dimoun zot iman pou tranble. Bann dimoun zot iman pou sekwe. Alor, bien difisil pou ki enn dimoun li res dan le drwa semin, sof si Allah so proteksion avek li. Li pou parey kouma القابض على الجمرة. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir enn dimoun ki pou tini ferm avek so din. Sa lepok ki pou vini la, li parey koumsi li finn pran labrez, li pe trap dan so lame. Eski li fasil pou trap enn labrez dan lame? Difisil. Ou pou sakouye, ou pou zet li. Koumsa mem, pou ariv sa lepok kot bann dimoun, li pou zet so din, parski li pa pou kapav tenir sa din. Tro boukou restriksion, tro boukou konplikasion dan so latet. Si mo pou met zilbab, me pou ariv tel zafer, pa pou kapav fer sa. Si mo pou gard labarb, pa pou kapav fer sa. Si mo pou met linz an de, vedir, lao mo sevi, mo pa pou kapav fer tel zafer. Si mo pa pou marye dan tel fason, mo pa pou gagn tifi. Pou ena enn kantite problem pou vini dan sa lepok. Sa lepok la, frer an Islam, enn dimoun ki fini vieyi dan din. So labarb inn fini vinn blan. Alor pou li, bien difisil, li pa inposib, me bien difisil pou li kit din. Bien difisil pou li aret pratik sa din. Parski li inn abitie avek sa din, li. Li inn abitie avek sa routinn, fer sink fwa namaz, lir Koran, met so badiou, vinn, vedir fer zikrullah. Alor donk, le problem se avek nou zenn ki pe grandi azordi. A sak fwa bann evennman pase, ou trouv bann zenn la, zot perdi reper. Nou pe koz dan kontex Moris, ou'nn gete dan bann pei arab. Sa se enn apersi pou ki ou konpran demin ki pou ariv nou. Dan bann pei arab ki ena, ena bann oulama, ena bann oulama, me eski sa finn anpes bann zenn degringole, devie, dan enn fason koumsi avek koler, avek laraz, pe dezobeir Allah? Dezobeisans ki nou bann zenn azordi pa pou fer. Ziska mem fer shirk, ziska mem fer afron avek kalima la ilaha illallah, atase, danse. Alor, kouma ariv sa? Se par mank de formasion. Dan lakaz, paran pa'nn fer zot zefor. Paran inn kit zot zanfan dan lame oustad dan lekol, dan lame oustad dan masjid, janab. Paran pa'nn lav zot lame avek zot responsabilite. Alor ke premie lekol, se lekol de lamezon. Mama, papa ti bizin pran zot responsabilite. An premie, zot ti bizin vinn bann model zotmem, pou ki zanfan la, li gagn sa formasion. Pou ki zanfan la, li port enn lorey a sa ki ou dir. Li bizin trouv dan ou sa ki ou pe dir. Answit, lerla li vinn dan masjid, li gagn formasion. Alor donk, ou trouv, dan bann pei arab, dan bann pei islamik, tou bann dimoun, bann zenn, lor 100, enn ki pe retourn ver din, leres pe perdi sime. Lekontrer ki vre dan bann pei kot pena Islam. Nou trouv bann zenn pe retourn ver din. Alor, ki sa problem la, sa, frer an Islam? Ena boukou bann fakter ki pe fer nou perdi nou bann zenn. Nimero 1, se, kouma dir sa poet, "فاقد الشيء لا يعطي." Kan ou pena, ki ou pou done? Kan ou pena, ki ou pou partaze? Kan enn paran, li pena formasion din, ki li pou donn so zanfan formasion din? Limem, li napa konn nanye. Limem, li pa kone ki halal, ki haram. Li pa kone mem ki vedir shirk, ki vedir tawhid, ki vedir sunna, ki vedir bida. Kouma li pou averti so zanfan? Kouma li pou konsey so zanfan? Kouma li pou inspir li de Luqman al-Hakim, radiyallahu anhu, ki li ti pe donn so konsey so zanfan? Ki konsey Luqman, radiyallahu anhu, finn donn so zanfan? "يا بني لا تشرك بالله." Pa fer shirk avek Allah. Sandout zanfan la, inn bizin dir li, be ki sa shirk la? Inn explik zanfan la ki vedir shirk. "إن الشرك لظلم عظيم." Shirk, se enn pli gran inzistis. "يا بني," o mo garson, "أقم الصلاة," aplik salat. Papa, ki sa salat? Me Luqman, li konpran ki vedir salat, ki vedir aplikasion salat. Fer dan ler, fer dapre prinsip, avek bann kondision, sink fwa par zour. Alor donk, paran la inn koze, petet zanfan la inn poz kestion, otomatikman zanfan poz kestion. "يا بني وأمر بالمعروف، إن تك مثقال حبة من خردل يأت بها الله." Allah subhanahu wa ta'ala finn rakont nou konversasion ant Luqman ek so garson. "وأمر بالمعروف," ordonn lebien, anpes lemal. "واصبر على ما أصابك." Pran pasians lor reperkision. Pou viv kom enn mizilman, ena reperkision lor dounia. Sa enn kiksoz ki nou bizin aksepte li. Ena reperkision, pa tou dimoun ki pou kontan ki kan ou pe pratik Lislam. Dan ou prop fami, ena dimoun pou ankoler ar ou. Dan ou prop fami, ena dimoun pou agase avek ou. Me kouma ou gard ou moral for? Fodre ou ena formasion. Sa tifi dan ou lakaz, ki ou finn fer, li finn vinn baligh, ou dir li koumsa, aster to bizin koumans kouver to lekor korekteman. Abe, kan li pou al kot so fami, kot so poi, kot so kala, kot bann la pou fer mokri avek li. Kouma sa mokri la pou fer lefe oubien pa pou fer lefe, depann kouma ou form sa zanfan. Depann eski li konpran kifer met jilbab, hijab. Kan sa zenn garson koumans vinn laz piberte, atenn laz piberte, labarb pe koumans pouse. Ki pou fer li pa raz so labarb? Kan ou dir li, ala to Habib, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, finn dir, "خالفوا المشركون، خالفوا المشركين," fer diferan avek bann idolat. "قصوا الشوارب وأعفوا اللحى," diminie to moustas e les labarb pouse. Me kan li al kot so bann kouzin, kouzin pe dir li miadi, kouzin pe dir li imam, kouzin pe dir li aryere, to pou gagn enn tifi pou kontan twa, get to figir, to paret vie. 18 an to ena, to paret 30 an. Me ki pou fer sa zanfan la gagn sa lafors, sa kouraz, dir koz sa ki to anvi, to inbesil. Mwa ki lor laverite. Mwa ki handsome. Mwa ki dimoun, mwa ki atiran. Kouma li pou koz koumsa? Kan li konn so din, kan ou montre li, me kan ou pa konn nanye, ki ou pou montre li? Lerla mem sa zanfan la, kan li pa gagn formasion, li vinn vilnerab. Dan ou prop fami ki nou pe al andeor. Aster pa koz andeor, kan li pe al dan lemond de travay. Ki kantite tantasion ena laba? Konbien dimoun glise? Parski li pa'nn gagn sa formasion pou al andeor, al debrouy par limem andeor. Li pa'nn gagn sa formasion, li perdi andeor. Imazine aster kot Allah subhanahu wa ta'ala ki finn dir dan Koran, "مكر الليل والنهار." Lennmi d'Allah, li pa pou dakor ki ou pratik Lislam. Shaytan pa dakor ki ou pratik Lislam. Shaytan ek so lennmi pa dakor ki ou pratik Lislam. Allah subhanahu wa ta'ala finn fini explik ou dan Koran. Abe sa bann la pa pe res lame krwaze, zot pe fer zot zefor pou ki tir ou, dekouraz ou, fer ou anbarase, fer ou gagn onte pou pratik ou din. Fer ou trouv li lour pou pratik din. Fer ou santi ou sagrin, parski mo pe pratik din, mo pe priv mwa de tou bann lamizman, de tou bann tamasa ki dimoun fer. Mo santi mwa kelkepar mo enn zenn, Mo anvi parey ena enn boyfriend, mo anvi ena enn girlfriend. Mo anvi enn dimoun avoy mwa enn mesaz damour. Me tousala pa pe gagn drwa mem, li sagrin, zenn la. Me kan li gagn formasion, li pou dir non. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "من ترك شيئا لله عوضه خيرا منه." Kan mo kit enn kiksoz akoz Allah, Allah pou donn mwa sa ki meyer. Me fodre li gagn sa formasion la, frer an Islam e ser an Islam. Dan lekol, kouma nou dir, dan lekol, se enn de bann plas kot inn prepar pou devie ou zanfan. Konsiaman, inkonsiaman, avek premeditasion oubien pe inport, me li enn fe. Kouma zanfan rant dan kolez, perdi reper. Ou kontan ou pa kontan, ou dakor ar mwa ou pa dakor ar mwa, lekol pa islamik, lekol islamik, apel li ki kantite non, ki kantite tit ou donn lekol la, li pe gat ou zanfan. Lor 100 zanfan rantre mem dan lekol islamik ki lir Koran gramatin tanto, ladan lamwatie oubien trwa kar perdi reper. Parski sistem la mem pe amenn ver sa direksion. Swa ki sa dimoun ki pe transmet sa konesans, limem li anti-islamik, limem li ena mantalite anti-islamik, limem li dekouraz zanfan la pou pratik so din, pou kontan so din, li fer zanfan la degout larelizion, konsiaman e inkonsiaman. وما يعلم, ou pa pou kone kisannla lame de Shaitan. Ou pa kone kisannla lame de Shaitan. Pa vedir kan dimoun ena labarb, sa vedir li oblize enn wali Allah. Pa vedir kan dimoun travay dan lekol islamik, fodre li enn sahaba, pa neseser. Kapav ena bann eleman ki'nn mete volonterman pou vini pou deprogram ou zanfan, mem dan lekol islamik, kapav arive sa. Bann size ki pe ansegne, me si enn dimoun, enn profeser, li pena formasion, kan li pe montre matematik, poursantaz, lintere, tousala, eski sa doz islamik pou bizin dir zanfan la, to kone lintere haram selman dan Lislam? Eski fer sa dan lekol? Eski dan bann lekol islamik ki ena la fer sa? Kan pe montre li matematik, ki sa ena poursantaz lintere, be sa selman zis a tit konesans, me selman lintere haram. Tansion, to koumans atire ar sa, to mezir, to koumans kalkil lintere, bonis ki to pou gagne, lintere ki to pou gagne lor to larzan kan to met dan labank. Fer atansion. Oubien kan to pou fer biznes, to pou kalkile kouma pran lintere ar dimoun. Kouma mezir linflasion pou to kalkil poursantaz lintere, fer atansion, sa haram dan nou din. Eski nou bann profeser pe fer sa? Non. Savedir, inkonsiaman, involonterman, ou zanfan pe gagn enn move formasion. Parey koumsa mem, dan bann liv literatir, dan bann liv literatir ki pe ansegne o nivo HSC, ki kantite zina ena ladan. Zina, lomosekswalite, ki kantite ena. Eski sa bann profeser ki dan bann lekol konvansionel, oubien bann lekol konfesionel, lekol islamik oubien lot, eski sa bann profeser la, zot forme pou fer enn kontbalans ki sa zis for the sake, zis pou al konpoze sa? Pa krwar ladan, hein? Haram sa. Eski pe fer? Savedir ou zanfan kat kote pe, vedir, pe vinn, pe gagn bann persekision moral, intelektiel pou tir li, deprogram li, ki demin li perdi reper. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mwa lasans pou viv sa devan mwa, dan Pakistan, dan Larabi. Kouma ledikasion fer zanfan perdi so reper din. Ledikasion ki mal gagne, move ledikasion. Dan Pakistan, dan lezane 90, be, bien rar ou trouv enn madam so figir dekouver. Bien rar. Pena sa. Si pa boyfriend, girlfriend. Dan lespas 3, 4 an, depi kan bann la finn amenn zot eleman, Premie Minis Bhutto finn vinn o pouvwar, ki finn fer? Ou bizin konpran sa pou kone kouma ou bizin protez ou zanfan, finn ouver. Inn ouver kwa? Inn ouver bann sant American language. Ledikasion, atraver ledikasion, ras din avek ou zanfan. Kan pou montre li angle, franse, dan pasaz la ki ena zis kontan girlfriend, boyfriend, kit lakaz parski linn amoure, papa pa pe kontan. Me dan lespas 10 an ki'nn ariv sa plas la. Kan ou al dan Pakistan, ou pa rekonet eski ou pei mousalman sa. Fini, pe met paryaz, met dekolte dan Pakistan. Dan Larabi, dan bann pei arab, mem soz. Setadir ledikasion, nou bizin pran nou responsabilite antan ki paran, sa pa pran nou responsabilite, met lor latet gouvernman, lor latet prins, lor latet lerwa. Nou, antan ki paran, ki nou fer avan nou kritike? Avan nou kritike, ki nou fer nou? Eski nou pe fer nou zefor? Eski nou pe fer enn swivi? Nou bizin pran nou prekosion pou ki nou pa perdi nou zanfan demin. ألا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. Bann gran perdan, se selwi ki perdi zot fami. Lezour di Qiyam, perdi zot mem, perdi zot fami. Alor nou bizin pran kont par rapor a ledikasion ki enn zouti dan lame bann dimoun, si mal servi li, ou zanfan perdi zot reper. Zanfan perdi reper. La, frer an Islam, pe introdwir yoga dan curriculum. Pe introdwir yoga dan curriculum. Wi, lasante inportan, parski nou din montre nou lasante inportan. Lasante form parti dan lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف، وفي كل خير." Enn krwayan ki ena lafors, lafors fizik, lafors intelektiel, li meyer ki enn krwayan ki mwins. Me selman dan tou krwayan ena dibien. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ankouraz nou pou prezerv nou lasante. نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. De faver ki dimoun pa pran kont ziska li perdi li, lasante e letan lib. Nou din finn donn nou, vedir, guidelines konsernan lasante. Alor donk, nou bizin ena lasante. Nou bizin pratik lexersis fizik. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, so bann sahaba ti pe pratike, ti pe pratik lalit, ti pe pratik lepe. Omar bin Khattab radiyallahu anhu finn montre bann zanfan, ansegn zot, vedir montir, kot mont seval, ansegn zot tir a lark. Savedir, li pa selman spesifik a tir a lark, savedir, antrenn ou dan kiksoz ki demin sa kapav itil pou ou. Me selman, Lislam, li pa neseserman anpes kiksoz, li. Plito Lislam, li montre li diferan ek lezot, parski Lislam li diferan, Lislam li spesial, li pa kapav parey kouma lezot. Tou kiksoz nou fer diferaman. Tou kiksoz nou fer avek bann kondision. Nou gagn drwa fer sport, me selman ena kondision dan sport la. Wi, nou bann madam bizin pa gagn tre 26 an, li gagn tre 40 an. Non, nou bann madam bizin aktiv. Petet ou pa konn zistwar, ena bann sahabiya. Sahabiya, ti bann pli gran geryer. Ti ena enn sahabiya ki li, li ti pe transform li, li kouver li pou dimoun pa remarke enn madam. Li ti pe al lager dan larme de Khalid ibn Walid. Ziska dernie ler, bann al kone, bann la pe dir, "Khalid sa oubien pa Khalid sa?" Imazine, imazine ki bann la pa pe kone. Pa pe dir enn zom oubien enn madam sa. Bann la pe panse Khalid sa. Ki kalite exper dan, vedir, dan lager li ti ete. Ziska dernie ler, kan Khalid ibn Walid finn konfront li, dir li, "Kisannla twa?" Dir, "Mwa intel, tifi intel." Alor donk, nou bann madam bizin ena, vedir, lasante, bizin sportiv, bizin ena lafors, bizin aprann ar marsio, me selman dan kad ki Lislam permet. Pa vedir kan to bizin kas vant, to bizin danse lor lamizik saitan. Sa non. Wi, al kas to vant. Megri twa, me sa pa vinn inspir twa avek lavwa saitan. Sa nala non. Inn dir twa, wi, pran to lekor kont. Pa'nn dir twa, dans devan zom etranze. Fer zom etranze la vini, fer twa fer tou sort kalite mouvman pou li, li gete. Sa haram. Savedir, Lislam pa'nn kondann aktivite sportiv pou bann ser, pou bann zenn, pou bann mwin zenn. Nou fer, okontrer, li inportan pou nou. Me selman tou zafer dan kad. Tir lamizik ladan, tir demagozi, tir mixite, tir bann kiksoz ki haram. Alor donk, ou bizin konpran ki ena enn diferans, parski nou din li parfe. Li bizin ena sertenn diferans ki nou trouve ki Islam finn montre nou, ena bann paramet, ena bann prinsip ki nou bizin respekte. Alor donk, Lislam, li ankouraz ledikasion fizik, li ankouraz lasante. Me selman, kouma nou finn dir, fodre pa nou kas bann baryer, bann paramet ki Lislam, vedir, finn mete. Pa anvi ladan, yoga, se enn zoli kiksoz, sa. Yoga, se enn zoli kiksoz, parski li montre nou fleksibilite, li mont, li donn nou stabilite dan nou, vedir dan nou latet, li donn nou trankilite sikolozik, li donn nou, vedir nou lekor vedir gagn fleksibilite, et cetera. Me selman, nou bizin gete bien, be, ena enn problem dan yoga. Ena enn problem dan yoga, se ke yoga, nou pa kapav disosie li avek relizion. Nou pa kapav disosie yoga avek relizion, parski tou bann poz fondamantalman, nou pa kapav, si nou tir sa, li nepli yoga. Fondamantalman, dan yoga, sak poz, se enn akt d'adorasion. Kouma nou fer sa? Sak poz yoga, se enn form expresion a louanz enn divinite. Kouma nou fer sa? Savedir, nou pa rasis, nou, mizilman. Me selman, nou ena enn prinsip antan ke mizilman, nou pa kapav fer enn kiksoz ki al ankont nou relizion. Nou pa anpes personn, sa ki anvi fer, fer. Me selman, nou, antan ke mizilman, nou bizin ena nou reper, ziska ki limit nou bizin, vedir, res dan lalimit islam, ki limit nou pa gagn drwa depase. Alor donk, yoga, tou so bann form, tou so bann lexersis, li derive de bann poz spiritiel, ladorasion de bann sertenn divinite. Alor donk, pou set rezon ke, pa imam ki pe dir sa, sa se enn kiksoz ofisiel, fatwa bann oulama, ki yoga, li pa islamik, fodre pa nou bann mizilman fer li. Eski ena, parfwa nou dir kan pena manze, gagn drwa manz laser pork pou sov nou lavi. Eski yoga li dan sa kategori la? Non. Eski si nou pa fer yoga, nou pou mor? Eski si nou pa fer yoga, nou pou paralize? Eski si nou pa fer yoga, nou pou gagn malad leker? Wi, non. Eski ena alternatif a yoga? Ena mil e enn alternatif. Ou al marse, ou fer bann mouvman, pa bizin, ou al lor internet, ou kone ki bann mouvman ki bizin fer. Ena lezot form ankor, zimnastik ki ou kapav fer. Ena ar marsio ki ou kapav fer. Ena mil e enn rezon, mil e enn fason pou kapav kontign gagn lasante. Alor, gouvernman ena tou so drwa pou inklir sa, parski gouvernman ki reprezant lotorite. Nou pena pou al lager gouvernman, nou. Me selman nou ena enn drwa antan ke enn sitwayin ki ena enn liberte dan sa pei la, pou dir non, mersi boukou, misie le gouvernman, be sa li al ankont nou relizion, nou, nou pa pou fer. Alor donk, bann paran bizin pran zot responsabilite, pa pran sa larzan kontan. Ekout bien, frer an islam e ser an islam, bann dimoun ki souzestim sa kiksoz la, zordi zot pe pey lekonsekans dan bann pei islamik. Al get sa bann zenn la ki pe vini. Kouma inn vinn sa? Kan inn toultan krwar, non, to krwar dan pei arab, mizilman pou koumans fer Halloween, pou koumans vener Saitan, pou exist sa? Non, manti. To enn kafir Khawarij, twa, to pe koz manti lor pei mizilman, me ki'nn arive zordi? Pa souzestim enn lemal. Enn lemal, si ou les li, li pou grandi. Li kouma enn kanser, sa. Savedir, nou, nou bizin pran nou prekosion pou ki pa ariv sa. Nou bann granparan ti pa enn exper lor met baryer devan nou. Nou bann granparan, ki Allah fer raham lor zot, donn zot jannat. Ou'nn za trouv, kan pa ti ena din, sa kantite la, ou'nn za trouv dimoun kit larelizion al marye Kazani, kitfwa enn, once in a blue moon sa. Kifer? Zoli, zoli tifi laba, long, long sil. Kifer nou bann zenn pa'nn ale, nou bann vakabon pa'nn ale? Parski ti konpran, non, sa bann la pa nou sa. Sa dimoun ti pe soular la, li bwar tou, li zougader tou. Eski ou'nn tann, ou'nn trouv li manz pork? Kifer? Parski li'nn gagn formasion ki so paran for pork, sa kalite lanfaz ki'nn mete la, li'nn gagn formasion, li pa ale. Savedir ena kiksoz ki lontan, lignorans mem. Kan pe get fim indien, kouma tann soufle dan koki, bous zorey, ou pa ti pe fer sa? Me samem ki nou bizin fer, nou kontign lor la, met an gard nou zanfan. Met an gard, met sa lanfaz. Ey, atansion, hein. Yoga pa pou nou, atansion, to fer bann aksion ki to fer shirk avek Allah. Zanfan la, li pou koumans, vedir, kre sa traka la, nou ti pe gagn traka, younn nou al tann koki. Nou koumans gagn traka, se pa Imam Mahdi pou vini, nou pou galop ar li. Tou fos mem la, me selman nou pa'nn fer li. Nou pa'nn fer li. Alor donk, frer an islam, nou bizin fer atansion. Nou pa pe dir ki se enn plan sa. Nou pa pou rant dan conspiracy theory, nou pa pou al dir ki koumsa, parski nou pa kone ki ena ladan. Me selman, Enn feb, se ke yoga, li pa'nn fer pou mizilman. Yoga pa fer pou mizilman, ena enn alternatif. Si gouvernman donn enn alternatif pou bann mizilman, oubien. E sa problem la, se pa selman bann mizilman ki'nn koz sa. Dan Lamerik, si ou al rant lor bann resers, ou pou trouve ki mem bann kretien, zot finn met an gard, vedir, zot bann kominote, ki pa fer sa parski li enn kiksoz ki pirman reliziez sa. Malgre ki dimoun pou vinn dir, non, pa koumsa, sa lintansion deryer la, se pa sa, sa. Lintansion pa zistifie, vedir laksion. Ou lintansion kapav bon, me aksion la, li deza pa bon, li deza anti-islamik. Alor donk, nou bizin fer atansion, frer an islam. Koumsa, dousman, dousman, pou ena lezot kiksoz pou vini ankor. Si nou pa fer atansion, nou pou perdi nou fami, nou pou perdi nou madam. Nou kapav, nou madam dan lakaz, nou zanfan dan lakaz, me kan ou perdi so lespri, kan ou perdi so rezonnman, tou sa ki ou dir din, li get enn kote. Kouma ou dir Allah, li get enn kote. Kouma ou dir haram, li get enn kote. Be finalman, ki serti ou ena enn fami? Plito pena fami koumsa. Alor donk, nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou bann zenn, e dan sa loptik, frer an islam, inshallah, nou fer dua, nou pe sey fer enn zefor, ki apre Eid, inshallah, mwa prosin, nou pe koumans, vedir enn kontinite dan nou madrasa. Nou ena madrasa lematin, alhamdulillah, me le problem, se ke se selman bann zenn fi ki pe donn leson, alor kouma garson la gagn laz, atenn laz piberte, li bizin ale. Li bizin ale. Alor donk, inshallah, apartir mwa prosin, bann zenn de 11 an oubien 12 an a 25 an, inshallah, imam dan masjid lematin, trwa fwa par semenn e lesamdi, nou pou fer formasion islamik. Memorizasion hadis, memorizasion akida, nou pou met lanfaz lor sirtou hifz e explikasion, akida, lang arab, hadis, inshallah. Alor, selwi ki interese, zot ena bann zenn, bann zanfan, mem selwi ki res enn tigit lwin, zot kapav vini, fer sa zefor, parski sa se ou proteksion, ou sikse dan dounia e dan axirat, inshallah. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Alor, nou pe viv bann moman extraordiner dan sa 10 zour, 10 meyer zour dan lane islamik. Sa 10 zour la, li tre spesial. Alor, nou rapel noumem, nou rapel nou bann frer, nou bann ser, ke fer maximum ibadat ki ou kapav. Sunna, nafil, sadaqa, qurbani si ou ena lemwayin. E sa, se enn rekomandasion, sinon se enn lobligasion pou selwi ki ena lemwayin, fer qurbani. Alor, donk, fer boukou bann ibadat, diminie bann dezobeisans, parski se bann meyer zour e bann ibadat ena boukou valer dan sa bann zour la. Sirtou le zour de Arafat, si ou pa'nn kapav gard roza sa 10 premie zour, le 1er ziska le 9, ou pa'nn kapav gard roza, ou lasante, oubien ninport ki rezon, me omwin fer enn zefor, zour Arafat, ou gard roza. Me kom dabitid, tou le lane nou ena enn polemik, Arafat, Larabi oubien Moris, pena okenn dout, Arafat, pena enn dat ki apel Arafat. Konpran sa bien. Dan kalandriye islamik, pena enn dat apel Arafat. Ena enn dat ki apel 9 Zulhijja, Tasu'a. Le 9 Zulhijja, sa kalandriye. Me Arafat, se pa enn dat sa. Arafat, se kwa? Se evennman Arafat. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki finn dir, gard roza le 9, oubien ki gard roza yawmu Arafa, sawmu yawmu Arafa. Ki'nn dir? Inn dir, roza le zour de Arafat. Arafat, se pa enn dat, Arafat, se enn evennman. Biensir, sa evennman trouv le 9, me selman ki pli inportan ladan la, se levennman. Alor donk, sa se lopinion pli otantik, se ke Arafat, nou fer li avek Larabi. Donk, Arafat, kan pe tonbe Larabi, se vandredi, inshallah. Alor donk, seli ki pou gard roza Arafat vandredi, la ena enn ti kiksoz ki anplis, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صيام يوم الجمعة إلا أن يصوم يوما قبله أو يوما بعده. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn anpes gard roza le zour de vandredi, sof si enn dimoun li gard enn zour avan oubien enn zour apre. Savedir, roza Arafat pou tom le vandredi, alor donk, li rekomande, bann ki pou fer roza Arafat ansam avek, pandan ki bann dimoun dan Arafat, li gard le zedi e le vandredi. Sa pou li sorti an deor sa restriksion la. Zedi, vandredi, nou gard roza Arafat. Me si bann dimoun pe ekout bann frer ki'nn aprann lokal, pe dir ou Arafat le 9, be ki bizin lager lor la? Parski tou sa bann zour la, bann zour gard roza mem sa. Be ou gard roza, ou gard roza, ou swiv, si ou pe trouve ki moufti ena rezon, oubien molana ena rezon, be kot problem? Ou pou al rann ou kont devan Allah, ou pou al responsab ou aksion devan Allah subhanahu wa ta'ala, mo pa pans ar ou le zour di qiyama, mwa. Alor donk, sakenn gete, li ki li finn trouv pli rezonab, Allah inn donn nou laservel pou konpare, pou get bann prev. Alor donk, ou pran ou desizion. Alor donk, par rapor a bann dimoun ki'nn aprann dan Moris, zot dir ou Arafat samdi, ou gard samdi, si ou anvi. Me, kouma nou finn dir, Arafat, se pa enn dat sa, se enn evennman, se enn plas dan Larabi ki apel Arafat. Alor donk, ou gard roza laba, si ou trouv sa pli konvinkan, ou swiv li, nou pena pou al lager, nou pena pou al fer demagozi lor Facebook, pou al zoure lor Facebook, tousala, ou pou al rann kont kot Allah subhanahu wa ta'ala. Alor nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou pas enn bon 10 zour Zulhijja, inshallah, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou reisi dan tou nou bann pratik, dan nou bann ibadat. Wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.